Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Luk, kdriêk 21, êlan 12 truh kơ 19. Ƀiădah êlâo kơ jih klei anăn truh, arăng srăng mă diih, leh anăn ngă jhat kơ diih. Srăng atăt ba diih kơ sang kƀĭn, krư̆ diih, leh anăn srăng ba diih anăp phung mtao, phung khua păn kriê kyua anăn kâo. Klei anăn srăng jing mmông găl čiăng kơ diih hưn mdah kâo pô. Snăn brei diih hdơr klei anei, đăm diih mĭn êlâo ôh kơ klei diih srăng mgang diih pô. Kyuadah kâo pô srăng brei diih thâo blŭ hŏng klei thâo mĭn, tơl jih jang phung roh diih amâo srăng dưi kdơ̆ng amâodah bi mgăl hŏng diih. Amĭ ama, ayŏng adei, phung găp, leh anăn phung mah jiăng diih pô mơh srăng mă jao diih. Diñu srăng bi mdjiê lu mnuih hlăm phung diih. Kyua anăn kâo, jih jang mnuih srăng bi êmut kơ diih. Ƀiădah amâo mâo sa aruăt ƀŭk ti dlông boh kŏ diih srăng luč. Hŏng klei gĭr djă kjăp kơh, diih srăng dưi pioh klei hdĭp diih.